Муома оройуона туһанар убаҕас оттуга күһүн уу суолунан Абыйга кэлэн хараллар. Улуус киинигэр Саханефтегазсбыт тэрилтэ Үрүҥ Хайатааҕы филиалыгар депонацияҕа турар. Салгыы биһиги Абыйдаа корреспондеммыт Екатерина Соломова. Үс ыйга былааннаммыт 7620 тонна убаҕас уматык тиэрдиллиэхтээҕин, бүгүҥҥү күннээҕи туругунан 6255 тонна уматык тиэрдиллибит. Ити 82,1 бырыһыаҥҥа тэҥнэһэр. Аны балтараа нэдиэлэннэн тиэйии түмүктэниэҕэ диэн суоттаналлар. Төрдүнчаттан тахса бензовозтар, онну куптаах, сүрбэлии куптаах, сүрбэттэн тахса куптаах массыыналар. Өскөтөн кыһыҥҥы суол бу Муома уонна Хонуу кырдьыар үчүгэйдик оҥоһулуннаҕына, икки аҥаар ыйга бу объемута көһө бүттэ. Этиллибитин курдук, улахан уйуктаах массыыналар айан суола туруоҕуттан тохтобула суох сыыйыллаллар. Итини сэргэ олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын Мэҥэ Хаҥалас, Чурапчы, Ньурба, Таатта филиалларыттан биирдии, Муома филиалыттан түөрт массыына үлэлииллэр. Олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын Майатааҕы суоппара Прокопий Кондаков 12-ис рейсигэр кэлэн былаанын толорон турар. Хоту дойду уола биир суолбута быдан атын. Манна олох бурка түстэ, нэдиэлэнэн олоруохха, тарын түстэ, мен нохааттараан. Быйыл суол это туран берди. Эрэйдээбэтэ, а так бу не Тополинайга дьиппит. Ити курдук Индигир сүнньүгэр олорор Абый Муома улуустарыгар уматык оттук тиэйиитэ актыыбынайдык барар. Күнү-дьылы баттаһа сырыы күнүһүн да, түүнүн да тохтообот. Екатерина Соломова, Саха телевидениета, Абый.